Pensi longpo. Oh, lason ya bang ipo. Mo 500 po. 500. Nangli la tangka 500 ke masi nai pulo nai pu nai than. Ladak la card nangkepi atum na, amen, itu. Amen. Amen mai chin chin. Amen mai chin. Ya. Tame nangli pini kelong pon ke, ek toka pini nangli tame mo nangthon nangji pu tangte lake anam pen asystem. Kalang lo, kalang lo lake. Nangli akejoi pu tangke pu ne det pu. Pu ne det. Kalima. Kalang. Tangte labangso a-card anam nang-et aphuthak, so-ong pusi nangli ning arlo kamatha do ma, tangte choklo pusi nangli ning arlo kamatha do? So-ong pu nangkok pu athema lake akejoi pusi government nake pachethang mati. Anam endet pen apot lake so-ong choji ma pusi matha dak. Prai 200 an bak la en chot asonte hangji sita he. Lan bak la hang chot asonte mesen pusi matha dak. Pini ladak Nilip LAMPS along pini isan card kimi kelong do, lasi pini armu kachingrum do, lasi bangso aphuthak nangli pen than. Kadokave nangtum The Leading Side News lapen aparte Karbi Anglong News lapen aparte Public TV lapen Karbi Anglong News atum an abitung itum Nilip along kacherapdun aphan neli LAMPS achun bang hoi pen atum an choro parpiklo. Jasemet pini dak lason a-program kepaman langpok nangkok le henlo. Penang arni keding ningkan isi suse anlo itum Nilip arat atum ration card kelongdunde kedo pen apot akasiksak ba katora dolo. Sita nanglitum kadokave media through pen lapen itum kachinghon Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong lapen apar same Nilip arat atum kadokave ning isi kamathe si pen chelangsi klemsi pini labangso ration card akimi atum ron longlo. Lapen apar same labangso ration card kelong pen monit atum aning aronglo lapen nimethang lapen nelitum kam klem raprap, board member mane lapen dak staff atum an pen cherap chirisi nelitum ration card selam ponlo. Labangso ration card pini keron pangcheng ponlo. Lapen pini chodi labangso ration card tangtitin atum ron ponbomji lapen laso ration card along ako sang dan nelitum piponji. Labangso ration card ke akejoi ma mate anam pen ni dolo? Laso ration card ahokpet alam abangke akejoi. Labangke bonta keklem kedam ahut itum khorcha pik, ration card form ka-xerox pen danglok kedam kevang, hadak keklem kedam nunta contractual angse sakori kali, la kadokave bonta itum ahut pen pamilai nang. Lasi rat atum ningve ningdo, la kason tong matha ini stand itum pen ke aron et ke akejoi seta rat atum kematha linglo seta nelitum keklem kedam ke khoros kedopik hisap nangtum along pi athekdetlo. Hala ration card pini jitu keronji bang ko-an, don ko-an aphai dolo? Non akimi kadokave Nilip arat atum document hoi chepangrum pen, chithik pen, nelitum along non akimi det, aban atum aphan badet, sang kaike longbom pen badet akimi loksi, don 616 ra don 29 an a-ration card do. Belong de la non la akimi keronji labangso chiklo angbong, kanet unji do ma, na tangte la sab ka-setting nangji lason dolang na. Nelitum aning kematha, nelitum kebor-i pon ke, labangso ration card lake akimi atum aphan abangke before 31. Mane laso chiklo January chiklo 31 an tang-et nangji. Lapen laso ration card 31 aphi ke berlongle mane ke fingerprint ke 31 an tang-et ni labangsi. Laso ration card la don ke 616 ra don 29 ke nelitum la January tarik 31 petang nelitum bor-i ponpo. Don aman la sang a-card kimi keron loge loge si sang ta longpon thekpo ma, mane kopi la latum kachonghong nangji dolang. Ration card kipi pini pen pangchenglo, pini pen nelitum sang kipi ponsi bor-ipo, lapen laso sang lake keber tangte ke la 31 aphrang pi-an nangpo.